있어. 여기 자꾸. 조금 하나 예바라 니는 바라고 있어. 하나가 참 남아 참 남아. На этом многим людям, пока мы проходили лечение, у всех консультировались, у всех мам, все прям рады, у всех результаты есть. Тому есть свидетель, вот, пожалуйста, мы уже пошли. Первый курс прошли, нам уже скоро 3 года, но до сих пор не ходили. Много курсов было лечения, но этот курс нам очень помог. Я очень благодарна Максату. Дай Бог всем лечащим, дай Бог, что все, кто здесь проходит лечение, чтобы как мы пошли. Это самая главная мечта многих родителей. Я очень благодарна от души. Спасибо вам большое. Ура! Мы сегодня на тұсаукесер Ирада қызымызға жасап жатырмыз. Бұл біздің клиникада 2 апта 3 аптада бір рет үнемі болып тұратын құбылыс. Бізге келгендерген балалардың мойын ұстамаған, мойын ұстап, отыра алмаған отырып, еңбектей алмаған еңбектеп, сөйлей алмағанды сөйлеген балалар көп енді. Біз қазақтың дәстүрі негізінде әр жолды тұсаукесер жасаймыз. Бүгін осыған көбі отырсыздар. ДЦП жазылмайтын науқас емес, емі бар. Сондықтан үміт үзбеңіздер. Осы баламыздың ақжолтай жолын сіздерге берсін. Алдағы жерде сіздердің балаларыңыз да тұсаукесерінде кездесуге Алла тағала нәсіп қылсын. Былай айтқанда малдың семіргеніне қуанады дейді ғой. Мен дәрігер ретінде мен де бақытты санаймын.